Allin punchay, kunan yachasunchis llimpikuna sutinkunata, colores en quechua. Rojo, Puka, verde, Homer, azul, Ancash, negro, Yana, morado, Sani, rosado, Yurak Puka, naranja, Pukajeyo, rojo tinto, Yana Puka, esmeralda, Siwar, moteado, Chechchi, rojo sangre, Yawar Puka, blanco, Yurak, amarillo, Gelu, plomo, Hosni, marrón, Chumpi, celeste, Josi, violeta, Uli, color hueso, Ako, Chaykamaya, Tupananchis Kama, Añay.